Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari simulai kebaktinta alu ngendeken perlebe sada lagu si babai i bas song leaderta nari dengan judul La Terbegi. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Update dana penggalangen guna pembangunan ras renovasi gereja per 3 Juni 2025, Janji Iman, 858.440.000 rupiah. Galang dana klasis, 2.603.578.899 rupiah. Galang dana klasis si enggo itransfer ku runggun, 2.471 juta rupiah. Momo kedua i bas SMK si 17-ken GBKP Klasis Bekasi Denpasar enggo iputusken maka Runggun GBKP Cirebon Jatibarang ialoken jadi runggun si pe-17-ken i bas Klasis Bekasi Denpasar. E maka, guna penjayon runggun enda ilakoken me kolekte ekstra sada kali i bas kebaktin Minggu 8 Juni 2025 i bas wari enda. Informasi peruntuken kantong kolekte. Kantong sada, kolekte umum. Kantong si peduaken, kolekte penjayon GBKP Runggun Cirebon. Kolekte ku lebe, kolekte khusus lakon Persadan Si Badia. Sermon ilakoken i bas wari Kamis tanggal 12 Juni 2025, jam 17 WIB, ras ilanjutken alu sidang majelis runggun i bas jam 18 WIB seh 21 WIB. Momo si peduaken i bas wari enda ilakoken me lakon Persadan Si Badia. Momo kedua pendungi jabaten diaken i GBKP Runggun Yogyakarta, erkiteken diakenta Enge Surabina beru Ketaren enggo pindah domisili perbahan pindah pendahin i Yogyakarta nari ku Binje. Erkiteken si pesiwaken, erkiteken admin sebelumna pe, anakta Jerry Herdi Sitepu enggo dung kuliahna, dingen ndarami dahin ia i luar Jogja nari, maka enggo ibahan regenerasi admin selanjutna ku anakta Noprianto Perangin-angin. Enggo ipedarat surat pindah man senina turangta si tergelar Joshua Pebro Gunawan Perangin-angin ku GBKP Runggun Pengumben Klasis Jakarta Banten. Si peduaken, Diaken Enga Surabina beru Ketaren ku GBKP Runggun Tanah Merah Binje. Bage pe si peteluken, Rionaldi Ginting ku GBKP Runggun Balikpapan Klasis Jakarta Kalimantan. Momo kedua i bas penyematen pin emeritus man pertua emeritusta Sejahtera Singarimbun ilakoken i bas Minggu tanggal 15 Juni 2025. Janah persikapen penyematen pin emeritus ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 14 Juni pukul 17 WIB, si maba acara pertuanta Esra Leonardo Purba, baba renungen Pendeta Julia Pratena beru Tarigan M.Si. Momo pertama, penyerahen sertifikat 15 tahun pelayanan i GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu 15 Juni 2025. Runggun ngataken bujur man bandu kerina turang seninanta si enggo nehken persepuluhen ras persembahen pengataken bujur si tergelar 1 NN, si peduaken keluarga Bapa Sena Intania Beru Sebayang, peteluken keluarga Jekonia Tarigan, peempatken keluarga Pertua Emeritus Mujur Sebayang, si pelimaken keluarga Naras Peri Sulo Sitepu ntah pe Pendeta Depi Beru Ginting, si peenemken keluarga Wahyu Tarigan, si pepituken keluarga Bapa Bela Sembiring, si pewaluhken NN, si pesiwahken keluarga Bapa Rionaldi Ginting. Data-data si debanna banci sinen i bas momo gerejata. Bage pe momo PJJ ras kategorial si deban banci sinen i bas momo gerejata. Si barenda momo. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentekosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia. I bas ndalani kegeluhen enda, e maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Alu mehamat ipindo kami perpulungen tedis. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 213 bagian 1, 2 ras 3. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe, sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita dame. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe, sipuji gelarNa, sipuji me dage. AnakNa si Tunggal, Yesus Kristus e, si tek man baNa, ikeliniNa pe, la ola kita bene. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe, sipuji gelarNa, sipuji me dage. Kesah Si Badia penampat ku jine, ibereNa gegehta ngelawan dosa e, la ola kita kote. I bas gelar Dibata si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhna. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 5. Johanes mperidiken kalak alu lau. Tapi piga-piga wari nari kam iperidiken alu Kesah Si Badia. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 244 ayat 1 ras 3. Perpulungen, banci kam kundul. Kiningasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si Mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepa aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole gejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah-arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 211 ayat 1, 2 ras 3. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku, ras isi pusuh ukurku, i lebe-lebe Yesus. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras berat, ku Ia mindo penampat, i lebe-lebe Yesus. I lebe-lebe Yesus, kusehken toto man baNa, geluhku isampatiNa, i lebe-lebe Yesus. Mari, radu das kita tedis. Dibata petetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta guna mpegegehi kita i bas nggeluh enda, nina, "Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda, sabap Ia si eteh kuga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken. Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah, sebab Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata." Sipuji Tuhan alu ngendesken Kitab Ende-endenta nomor 270 ayat 1, 2 ras 3. Ermengka ras ertoto. Banci kam kundul. Sope denga sioge Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken sada puji-pujin i bas Saitun nari. Oke, minta maaf. Mari dage sibuka kitab Alkitabta i bas Kejadin 1 ayat 1 seh 2, bage nina, Bena-benana Dibata njadiken si nasa lit, doni lume denga, langa lit tempasna, lawit si mbelang ergalumbang itutupi gelap mesangat. Kesah Dibata erkuasa i babo lau. Bagem ogenta si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Terpujilah gelar Tuhan, ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si Mada Kuasa bas geluh kami, terpujilah gelarNdu i bas paksa enda. KesahNdu si Badia enggo nusur man kami, enggo ndemi kami kerina, i bas kami enggo ngaloken baptis, i bas kami enggo ibaptis, i bas kami enggo ngaloken Yesus Kristus i bas kegeluhen kami. Ya Tuhan, kami sungguh bersukacita di dalam Minggu Pentakosta ini. Kami bersama-sama menaikkan doa-doa kami, syukur kami, pujian, penyembahan, kemuliaan hanya untuk Tuhan. Di dalam pengertian yang mendalam, kami telah dipenuhi oleh kuasa Roh-Mu yang kudus, sehingga kami boleh dipakai Tuhan luar biasa. Baik tubuh jiwa kami dipenuhi oleh kegembiraan, dipenuhi oleh sukacita. Tangan, mulut, mata, kaki, semua ini tubuh kami untuk kemuliaan nama Tuhan. Kami telah didiami oleh kuasa Roh Kudus. Kami menerima itu dan kami menyadarinya bahwa Roh Kudus ada di dalam kami, mengerajai kami, menguasai kami. Ada otoritas Allah di dalam tubuh jiwa kami ini. Untuk itu, biarlah hari Pentakosta ini dapat membawa kami kepada pengertian yang membawa kami memakai kuasa di dalam nama Yesus di dalam hidup kami. Berbicaralah kepada kami, ya Bapa. Ngerana dage Kam, Tuhan. Kami enggo sikap ngaloken kataNdu. Kami enggo ermeriah ukur ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 1 seh 12, iogeken kami secara tunggal, bagenda Kata Dibata man banta kerina iogeken kami. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 1 seh 12. Bagenda Kata Dibata man banta kerina, i bas perikop enda e me rehna Kesah Si Badia. Asum wari Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Yesus i bas sada ingan. Paksa si e rempet lit sora terbegi, reh i langit nari, bagi sora angin rembus erdesol. Sora ndai ndemi rumah inganna pulung e. Kenca bage, lit iidah kalak ndai tempa-tempa bagi dilah api, merap ku jah ku je encinepi ia sada-sadai. Kerina si pulung e dem alu Kesah Si Badia, janah ngerana ia i bas cakap si deban, bagi ibere Kesah e ia ngerana. I Jerusalem nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni enda nari. Asum ibegina sora e, rehen ia. Mamang kal atena, sebab i bas cakapna jine rasul-rasul e ngerana. Mamang kal atena, e maka nina, "Ma kin kerina si ngerana enda kalak Galilea? Engkai ndia maka si begi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak? Kita i Parsia, Media, ras Elam nari, e Mesopotami, Judea, ras Kapadokia nari, i Pontus, ras i Asia nari, i Perigia ras i Pampilia nari, i Mesir ras taneh Libia, deher Kirene nari. Piga-piga kalak i bas kita i Rum nari, kalak Jahudi ras kalak si deban si enggo ijahudiken, janah piga-piga kalak i bas kita i Kreta nari ras i Arab nari. Amin bage gia, kerina kita megi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakoken Dibata." Kerina ia jengang dingen mamang atena, janah nungkun ia sapih-sapih ia, nina, "Kai ertina kerina enda?" Ogiken kami ayat 13, tapi lit ka si nawaisa nina, "Mabuk kap ia e." Lit sada kata rusur si begi, mamang, ya. Kemamangen. Lit sada nari, siangkan. Adi bahasa Indonesia mamang, heran. Siangkan, apa bahasa Indonesianya ini? Saling mengerti, betul. Itu sering dipakai rumah makan siangkan. Adi dung man galar. Oke. Mobil, angkot, siangkan kita nake nina. Ertina adi kosong mobilna nangkih kam, adi nusur galar. Oke, siangkan. Minggu Pentakosta ngatakenca maka siangkan i bas Tuhan. Lit ka sekalak perbapan, rempet mulih gereja nari, mis ia rempet beluh ertoto. Pulang gereja tiba-tiba dari gereja di rumah, "Yang bawa doa makan siang aku, mari kita berdoa anakku," nina. Mamang ate keluarga ndai. Enggo siangkan. Enggo mengerti. Ya. Enggo siangkan ia. Oh, Bapak sekarang sudah bisa bawa doa. Hari ini, Minggu Pentakosta ini, apa yang Tuhan inginkan? Mari kita katakan salaman kiri kanan, "Dame Kristus siangkan i bas Kesah Si Badia," ninta. Dame Kristus siangkan i bas Kesah Si Badia. Hari ini kita sudah siangkan, ya. Bagaimana jemaat Yesus yang murid-muridnya enggo siangkan ia ras kerina jelma si nterem. Siangkan ia. Saling mengerti, "Loh, kok dia berbahasa kami? Kenapa dia ucapkan itu? Kenapa? Apa yang diucapkan rasul-rasul? Mari kita lihat video ini. Mengapa orang mengerti? Kami kan orang Perigia. Kenapa dia mengerti apa yang dikatakan rasul? Kira-kira apa yang dikatakan rasul-rasul itu? Kita akan ketahui apa sebenarnya yang dikatakannya, sehingga banyak orang yang datang pada saat itu. 40 hari setelah hari kebangkitan-Nya, Yesus membawa murid-murid keluar kota, sampai dekat Betania. Di situ, Yesus mengangkat tangan-Nya dan memberkati mereka. Sesaat sebelum Yesus terangkat ke surga, Ia mengatakan sekali lagi, "Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksi-Ku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi." Dan ketika Ia sedang memberkati mereka, Ia berpisah dari mereka, dan Yesus terangkat ke sorga. 10 hari setelah Yesus terangkat ke sorga, pada waktu itu hari Pentakosta adalah sebuah hari raya pengucapan syukur bagi umat Israel atas hasil panen gandum. Pesta itu dirayakan 7 minggu, yang dalam bahasa Yunani kata Pentakosta berarti hari ke-50 setelah hari Paskah. Sebab itu, Pentakosta juga dikenal dengan nama Hari Raya 7 Minggu. Ulangan bab 16 ayat 10. Dalam Perjanjian Baru, istilah Pentakosta dihubungkan dengan peringatan hari turunnya Roh Kudus atau hari pencurahan Roh Kudus, seperti yang ditulis dalam Kisah Para Rasul bab 2 ayat 1 sampai dengan 11. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba, turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. Dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus, lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain, seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Waktu itu, di Yerusalem diam orang-orang Yahudi yang saleh dari segala bangsa. Ketika turun bunyi itu, berkerumunlah orang banyak. Mereka bingung karena mereka masing-masing mendengar rasul-rasul itu berkata-kata dalam bahasa mereka sendiri. Mereka semua tercengang-cengang dan heran, lalu berkata, "Bukankah mereka semua yang berkata-kata itu orang Galilea? Bagaimana mungkin kita semua mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri tentang perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan Allah?" Roh Kudus telah membuat Rasul Petrus, murid yang awalnya begitu takut sampai menyangkal Yesus, menjadi berani melakukan khotbah dan membuat 3.000 orang bertobat. Dan mereka memintanya untuk dibaptis. Saudara, bagaimana kita bisa dipenuhi oleh Roh Kudus? Efesus 5 ayat 18 berkata, "Dan janganlah kamu mabuk oleh anggur, karena anggur menimbulkan hawa nafsu. Tetapi hendaklah kamu penuh dengan Roh." Di mana ada dosa, di sana Roh Kudus tidak dapat memenuhi kita. Sebaliknya, jika kita dipenuhi Roh Kudus, maka kita tidak mungkin hidup di dalam dosa. Sebab itu, jauhilah dosa. Hiduplah taat akan firman Tuhan, maka kita akan selalu dipenuhi oleh Roh Kudus. Amin. Tepuk tangan untuk Tuhan. Terpujilah nama-Nya. Hari-hari ini kita akan bersama-sama melihat bagaimana situasi keadaan diri kita masing-masing. Mari kita bertanya-tanya di dalam diri kita, berapa tahun saya sudah menjadi Kristen? Berapa tahun saya sudah menerima Yesus dengan sungguh-sungguh? Di dalam pribadi lepas pribadi, apakah kita merasa stagnan? Apakah kita merasa begitu-begitu saja? Perubahan terjadi yang luar biasa di dalam rasul-rasul ketika mereka telah melihat Yesus naik ke surga dalam perintah-Nya. Menunggu 10 hari, diberikan kuasa. Kuasa Roh Kudus 10 hari. Di dalam perayaan Pentakosta yang boleh sekarang dikatakan kerja rani, membawa hasil panen. Adi bas GKJ undu-undu nina, membawa hasil untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan sebagai persembahan. Di saat orang yang begitu banyak datang ke Jerusalem, di sana mereka sedang berdoa. Berdoa dan menanti-nanti kuasa Allah. Yerusalem, ayat 5 katakenna, Yerusalem terem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni enda nari. Bayangkan, banyak orang yang datang, sebenarnya yang datang itu juga adalah orang yang sungguh-sungguh, si tutus. Reh ia ku Jerusalem, babana luahna ndai, kalak si tutus kepeken. Isuratken. Ngapai dia jauh-jauh datang dan berdoa ke Jerusalem, bahkan banyak kabar tentang Allah orang Jahudi disembah oleh orang banyak. Mereka datang dari Persia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Kapadokia, bahkan kalau kita dengar tadi ada dari Arab. Ya. Sehingga ketika ini terjadi, dari Mesir juga datang. Ini mau menunjukkan berita tentang Allah orang Jahudi sudah menyebar. Dan mereka mau menyembah Dia di Jerusalem. Itu termasuk orang-orang yang tutus, setia, sungguh. Ngapai dia berat-berat datang? Mari kita bandingkan, ketika ada orang yang sungguh-sungguh datang berkumpul di tempat itu dan terjadi Pentakosta kepada rasul-rasul. Pentakosta diartikan di sini turunnya Roh Kudus, terjadi begitu dahsyat kepada murid-murid yang berdoa dengan sungguh-sungguh ini tadi, menyebar kepada orang yang bersungguh-sungguh juga. Kepada orang yang bersungguh-sungguh juga itu datang kuasa Roh Allah itu. Mereka mengerti. Mereka mengerti bahasa yang disampaikan oleh rasul-rasul. Saya terbelalak melihatnya. Bukan seperti simsalabim, abrakadabra, tiba-tiba datang. Tidak. Kepada orang yang sungguh-sungguh juga Roh itu menyapa mereka. Saya termenung. Mempertanyakan diri, apakah ya saya ini sungguh-sungguh untuk menerima Roh Allah itu? Transfer enggak ya Roh Allah itu? Pertanyaan ini menjadi pergumulan. Di dalam Roma 8 ayat 11 sudah dikatakan bahwa setiap orang yang dibaptis sebenarnya Roh Allah sudah ada di dalam dia. Roh Allah itu sudah ada di dalam diri kita. Yohanes 1 ayat 12, kuasa Allah itu ada di dalam diri kita. Sejak kita dibaptis di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus dari bayi, kapan pun itu, dia sudah ada. Ini persoalan yang mencengangkan di dalam diri kita. Pertanyaannya, ke mana kita selama ini? Apakah kita datang dengan sungguh-sungguh menerima Allah di dalam diri kita pada Pentakosta ini, setiap minggu, setiap ibadah? Apakah saya orang yang sungguh-sungguh mendekatkan diri dengan Dia? Seperti orang-orang yang datang dari berbagai tempat dituliskan, nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni. Boleh juga orang Jahudi yang sudah menyebar, boleh juga orang yang menikah dengan orang Jahudi, boleh juga dengan karyawan-karyawannya juga dibawa ke sana. Di sana dihitung sebagai orang yang sungguh-sungguh. Berarti kita yang datang hari ini adalah orang yang sungguh-sungguh. Amin. Ya, karena kam datang. Kita datang. Bukan tidak datang, datang. Yesus, Allah menjadi subjek di dalam diri kita. Dia menjadi yang berotoritas di dalam diri kita sehingga kita datang bukan karena siapa-siapa. Kita sudah datang dengan bekal tutus, pribadi lepas pribadi. Yang kedua adalah ketika kita merenungkan, adi sirenungken enda, mamang kel atena e maka nina ayat 7, makin kerina si ngerana enda kalak Galilea. Yang berbicara tadi orang Galilea. Tetapi kenapa kita mengerti? Siangkan ia, siangkan. Siangkan ia. Mengerti dia antara yang berbicara dan yang menerima. Ini luar biasa. Apakah ini suatu simsalabim? Apakah ini abrakadabra? Di dalam diri orang-orang yang datang tadi, yang sudah tutus tadi, mengerti dia karena dia niatnya pun tadi berdoa, niatnya pun ke Jerusalem itu berdoa. Niat dari hatinya pun untuk menyembah Tuhan. Sehingga ketika hadirat Allah hadir, mengerti dia disapa oleh Roh Kudus. Apa yang dirindukan di hati yang terdalam terjawab. Terjawab semua doa-doa mereka. Terjawab apa yang ada di dalam hati yang terdalam itu tadi terjawab. Sehingga mereka mengerti angkana, siangkan ia. Tapi saat dia mengerti itu, ada kesadaran. Ini penting, ya. Mamang kel atena e maka nina, makin kerina si ngerana enda kalak Galilea. Dia sadar. Bukan mabuk. Bukan hal yang main-main. Dia sadar, loh. Ketika dia mengerti itu, dia sadar, "Loh, ini kan orang Galilea. Kok aku ngerti?" Sadar. Beribadah ini adalah kesadaran. Amin. Sadarkah kam bahwa Yesus ada di dalam diri kita? Sadar enggak kita bahwa Roh Kudus ada di dalam diri kita? Ih, mamang kel aku ya, sekali enda tek kel aku, umpamana. Mamang kel ateku, kuangka kel kata Dibata sekali enda. Heran kali aku hari ini, aku sangat mengerti, tersentuh. Tanpa disadari, mungkin dari rumah kita sudah niat untuk datang ke gereja, niat untuk beribadah, niat kita untuk menyembah Tuhan. Sehingga kuping kita tidak salah dengar, sehingga hati kita tidak salah menerima. Dalam percakapan biasa sering kita salah dengar. Aku pe salah dengar, kuakap sekali enda Saitun pujian kepeken lang. Oh, oke. Salah dengar. Itu biasa. Salah dengar, itulah manusia. Itulah manusia, tetapi di dalam Roh Allah, kesalahan itu bisa diubahkan menjadi kegembiraan. Di dalam Roh Allah, pengertian itu menjadi mendalam. Amin. Pengertian kita di dalam Yesus itu semakin mendalam ketika kita juga tanyakan di hati kita, "Niat saya ke gereja apa? Niat saya beribadah apa? Niat saya sebagai singer apa? Niat saya sebagai pemusik apa? Niat saya sebagai multimedia apa?" Sekali peristiwa di dalam perjamuan kudus, seorang ibu menerima nampan perjamuan kudus dan mengambil roti dan anggur. Lang pe rumah nari melala bebanna, ya. Banyak bebannya. Sehingga dia sudah meneteskan air mata. Dia lihat di situ wajah Yesus. Hanya dia yang tahu. Dia lihat atau tidak itu kesaksiannya, dia berubah, katanya. Berarti ada Yesus di dalam diriku, ada Yesus di dalam persoalanku, ada Yesus di dalam pergumulanku. Dia lihat itu, "Engkau lebih berkuasa daripada persoalanku," nina. "Yesus, Engkau lebih berkuasa di dalam diriku daripada persoalan ini kecil." La enggo rere air mata ndai. Iluh mambur. Semua sudah dipasrahkannya. Dia sudah begitu banyak beban. Tetapi ketika dia mengambil perjamuan kudus, Tuhan izinkan, Tuhan izinkan ke hatinya terjawab. Itu adalah pekerjaan Roh Allah. Kita nggak bisa bilang, "Bohong kau ya," ninta ka. Ia ngatakenca, banci kin kita ngatakenca, "Bohong kau," ninta. Setiap orang mengatakan, "Aku sudah," nina. Kalau dia yang mengatakan, dialah cuman yang tahu. Tak perlu kita menghakimi. Ma bage? Untuk apa kita menghakimi kalau dia pun berubah? Kalau tidak berubah, itu pun dialah yang tahu. Tidak ada khusus untuk kita menghakimi orang lain. Ketika dia mengaku-ngaku terhadap apa yang telah dia alami, tidak persoalan. Jika itu menjadi berkat bagi kita, mari kita sambut. Untuk itu, Petrus bersaksi di dalam Kisah Para Rasul ini, "Kami tidak mabuk," katanya, ya. "La kami mabuk," nina. Ini menjadi paradoks, bertolak belakang. Ada orang yang sungguh-sungguh datang ke Jerusalem, dan ada orang yang menertawakan mereka. Ayat 13 dikatakan, "Tapi lit ka si nawaisa nina, 'Mabuk kap ia e.'" Itulah beda orang yang tidak tutus. Bedanya dengan orang tutus, alokenna firman Tuhan, alokenna Kesah Si Badia. Dia mengalami Tuhan, mengalami perubahan, tetapi yang tidak tutus tidak mengalami. Kadang mengalami, kadang tidak, itu biasa. Tetapi sama sekali menolak dan memberontak, itu luar biasa. Berarti dia tidak menerima Kristus. Untuk itu bedanya di dalam diri kita. Orang Kristen tidak ada membahas takdir. Amin. "Enggo takdirku nge bagenda." Tidak ada. Kita tidak pernah membahas takdir. Takdir seolah-olah semuanya sudah habis. Seolah-olah semuanya sudah inilah, nggak ada lagi yang lain. "Enggo takdirku ia anak jabungku," ninta. Bukan. "Dah takdirku nge ini, kayak gini hidupku." Bukan. Itu salah. No. Anugerah. Rasul-rasul juga dari berbagai latar belakang, bahkan Petrus nelayan, tidak berpendidikan. Tapi anugerah Allah datang ketika dia mau setia. Sudah setia dan mau mengikut, di sana bertemu, Roh Allah menggerakkan kesetiaan itu. Roh Allah menggerakkan potensi baik di dalam dirinya, bahkan membaptis dia di dalam Roh Kudus. Sehingga dia menjadi manusia yang baru, manusia yang berani, manusia yang percaya, bahkan kematiannya disalibkan kepalanya ke bawah, dipenggal. Dia sudah menyerahkan, karena dia tahu bahwa tubuh ini hilang, tapi roh saya di dalam Kristus. Roh saya di dalam Allah. Sehingga tidak mempersoalkan, karena pengertian yang mendalam sudah sampai ke dalam dirinya. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, wari enda kita pe berlawanan terus di dalam diri kita. Antara tutus ras la tek, tutus ras la tek. Perlu kita sadari, perlu kita imani, kesadaran di dalam diri kita, Yesus itu ada di dalam diri kita, kita ulang-ulang. Bahkan kita ucapkan, "Yesus, Roh Kudus ada di dalam diriku." Bahkan Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus ada di dalam diri kita kuasanya. Kita perlu mengulang-ulangnya, makanya kita datang ke gereja. Makanya kita mendoakan di dalam doa Bapa Kami. Kita mengucapkan firman Tuhan, mengulang-ulang itu artinya mengafirmasi pikiran, mulut, perkataan, dan perbuatan. Mengafirmasi, memberi apa, energi pada pikiran, yaitu energi surgawi. Energi surgawi sehingga selalu waras pikiran ini, waras, laheng. Waras pikiran kita, damai kita rasa, terang mata hati kita, memilah yang salah, yang benar. Sehingga kita bahagia. Tetapi saat galau kita boleh bilang, "Tuhan, galau kali aku lah. Benci kali aku nengok si A itu. Benci kali aku. Tolong Tuhan, keluarkan ini di hatiku ini. Dalam nama Yesus kuimani, keluar pikiran-pikiran yang membuat aku galau ini." Aku kok nggak naik-naik pangkat ini, Tuhan, ya? Kemananya aku ini, ya? Di dalam nama Yesus, kuimani, Tuhan, aku berhasil. Engkau ada. Itu seperti kita diselimuti, ya. Seperti kita tidur, ada selimut, kita diselimuti, ditutup. Sehingga persoalan itu ditutup oleh kuasa Yesus, sehingga kita memenangkan di dalam kehendak Yesus. Kita imani itu ada di dalam Yesus. Senina ras turang, enda akan mengubah kita di dalam Pentakosta ini. Bagaimana semua orang yang datang ke tempat ini mengimani bahwa Yesus itu hadir dan berkuasa, menguasai dirinya. LPS ini, Lakon Persadan Si Badia, perjamuan kudus ini, mengingatkan tubuh dan darah Kristus ada di dalam diri kita. Mengingatkan Dia berkuasa. Kuasa memberikan perubahan di dalam diri kita. Memberikan kesadaran di dalam diri kita, kepekaan untuk orang lain, kepekaan di dalam situasi hidup kita. Sehingga kita tidak ngasal aja marah, ngasal aja ngomong, atau menuduh orang, tidak ngasal. Bahkan kita tidak ngasal aja untuk menyampaikan hal-hal yang perlu kita sampaikan. Kita merenungkan dan memberikan pengertian apa yang mau kita katakan. Itu adalah kesadaran yang terus-menerus yang perlu kita latih dalam diri kita. Pertanggungjawaban kita ada di dalam Tuhan. Bahkan dikatakan di sini tadi, di dalam ayat 11b, kerina kita megi Ia ngerana i bas cakapta sekalak kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakoken Dibata. Mereka semua mengerti apa yang dikatakan rasul itu adalah perbuatan Allah yang berkuasa. Itu yang didengarnya. Positif yang didengarnya itu masuk ke hati. Tidak mudah mendengar orang lain yang berbicara negatif. Tidak mudah mendengarkan di antara negatif itu ada positif. Me bage? Tapi kuasa Roh Allah akan selalu memampukan kita mendengarkan yang baik di dalam kuasa Allah. Sehingga kita dalam bergaul, dalam bersosial, dalam menjalankan ekonomi kita, di dalam menjaga kesehatan jasmani kita, akan membawa pengertian yang baik. Kita akan selalu gembira. Katakan kiri kanan salaman, kuasa Dibata lit bas kam, teman. Kuasa Dibata lit bas kam. Kuasa Dibata lit bas kam. Itu. Di daerah kami jah, itum nina. Itulah kuasa Dibata lit bas kita kerina. Pulanglah kita dengan damai sejahtera hari ini. Pekan doa 10 hari, prapekan dan doa itu membawa kita menggelora untuk menyampaikan kabar baik. Jika belum, berulang-ulang kita harus menyadari bahwa Roh Allah berkuasa di dalam diri kita. Jika kita rindu, maka kita akan membaca firman-Nya, mengisi pikiran dengan firman-Nya, maka Roh Allah menggerakkan itu, mengingatkan kita. Jika kita rindu bahwa Allah semakin besar kuasanya dalam diri kita, datang dan datanglah di dalam Dia. Di mana pun kita berada, nyatakan bahwa kita ini anak-anak Allah. Kuasanya ada, apa pun pergumulan, selimuti kita, selimuti pikiran kita dengan kuasa Roh Allah. Aku sadar Roh Allah ada di dalam aku. Aku sadar, Tuhan, bahwa kuasa-Mu lebih besar daripada kuasa dunia ini. Aku sadar, Tuhan, bahwa aku ini dipakai Tuhan. Ula totonta, "Ia Tuhan, aku pe la beluh, Tuhan. Aku la beluh, kai pe kuban salah, Tuhan. Kalak la nggit man bangku, ngerana pe ia, semua salah orang, ke salah dia." Ini akan merusak pikiran kita. Coba kita bedakan doa kita. "Aku percaya, Tuhan, Engkau berkuasa di dalam kekuranganku." Beda kan? Beda. Beda dengan mengatakan, "Tuhan, aku percaya Engkau berkuasa di dalam ketidakmampuan. Aku percaya Engkau mengangkat ketidakmampuan ini. Aku percaya Engkau membahagiakan aku." Beda sekali hasilnya. Dan aku percaya Tuhan pakai aku. Orang Yahudi, orang Israel dari kitab-kitab yang kita baca Perjanjian Lama, mereka semua hidup berfokus pada Tuhan. Masalah cemburu kepada milik orang lain pun ada ungkapan dosa di sana dan mereka memberikan persembahan kepada Tuhan. Semua dikondisikan di dalam Tuhan. Persoalannya, ada orang tidak percaya, ada orang itu anggap remeh. Tapi kita tidak pernah mengklasifikasikan itu, tetaplah di dalam diri kita. Sehingga pada suatu saat, ketika lingkungan itu sudah mulai percaya, maka besarlah kuasa itu semakin besar. Terlebih dimulai dari dalam keluarga kita. Khusus GBKP Jogja, mari kita bersama-sama bergandengan tangan untuk saling mengasihi dan saling mendoakan. Di dalam kekurangan teman kita, bukan menghambat mulut kita berbicara baik kepada dia. Berbicara baik kepada dia. Berbicara baik kepada dia. Bukan menghambat pikiran kita mengejek dia, tetapi selalu berpikir, "Tuhan, Engkau lebih besar daripada situasi ini." Sehingga lingkungan ini, racun-racun yang ada di udara. Di dalam Efesus kan begitu kan? Kita harus melawan kuasa-kuasa roh yang ada di udara ini. Perkataan ini telah diucapkan, maka dia melayang-layang molekulnya di udara ini. Bisa berubah menjadi jahat kepada kita. Dan itu semuanya bisa kita bersihkan di dalam kuasa Tuhan. Di rumah kita, berbicaralah dengan yang baik. Bersama teman-teman kita, mari sama-sama kita saling berbicara yang baik. Di dalam kehidupan bersama orang yang tidak baik sekalipun, kita tetap baik. Amin. Orang baik belum tentu beriman. Orang baik itu belum tentu beriman. Tapi orang yang beriman pasti baik. Katawari paksa pe, la ia baik, kita tetap baik. Sebab kita mengerjakan iman kita. Di dalam kitab Filipi dikatakan bahwa kerjakanlah imanmu, nina. Kita mengerjakan iman kita bukan untuk meluluhlantakkan diri kita sendiri, tetapi membangun kebaikan itu di dalam kuasa Roh Allah sehingga kita berbahagia. Terpuji gelar Tuhan, wari enda Kesah Si Badia ngingetken man banta kerina, kita enggo idemi alu kuasa Kesah Si Badia. Percayalah bahwa Roh Allah ada di dalam diri kita. Amin. Percayalah bahwa ada kuasa otoritas Tuhan di dalam diri kita. Dengan demikian, ada hubungan yang baik. Siangkan kita ras Dibata perban katana. Aminkan. Yang ketiga, kita mau dan mampu menerima firman Tuhan dalam hidup kita. Kita mau membaca Alkitab setiap hari, di dalam doa kita setiap hari. Pujilah Dia. Yang keempat, mari kita berani bersaksi di dalam persekutuan, kesaksian, dan diakonia. Karena Roh Allah dalam persekutuan keluarga, dalam persekutuan jemaat, dalam persekutuan budaya, dalam persekutuan warga negara, kita mau dan berani menyatakan kasih Tuhan, menyaksikannya, dan berdiakonia. Inilah tiga tugas gereja: bersaksi atau bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia. Tiga tugas gereja itu ada di dalam diri kita. Yang kelima, memiliki pengertian dan kesadaran. Kesadaran bahwa kita ini dipenuhi oleh Kristus. Jika kita menerima kesadaran ini, berbahagialah kita pulang dari ibadah ini. Berbahagialah. Setiap orang sudah ada nyala-nyala api Roh Kudus. Tidak apa ya? Kesadaran bahwa Allah ada di dalam diri kita. Bahwa kita dipakai luar biasa. Tuhan memberkati. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni. I bas wari enda, enggo nterem kami pulung, ntah erbage-bage nari kami reh, erbage-bage ingan, kami tidak tahu dari mana kami datang, mungkin ada yang datang dari jauh, beribadah, singgah di Jogja. Mungkin hari ini ada yang memang dengan sungguh-sungguh datang, atau kurang sungguh sekalipun, tetapi kami sudah datang. Tuhan sudah menambahkan kesungguhan di dalam diri kami. Untuk itu kami mendengar firman Tuhan, kami meresponnya, kami menerimanya, Dan kami dipenuhi oleh pengertian yang sungguh mendalam bahwa Allah ada di dalam diri kami, di dalam nama Yesus, digerakkan oleh kuasa Roh Kudus yang memberikan pengertian yang mendalam, memberikan pertobatan dan pengampunan yang penuh kasih. Kasih Kristus di dalam kesabaran, hikmat, pengertian, maka kami dimampukan untuk lebih baik dari hari-hari yang kemarin. Ya Tuhan, kami menerima kebenaran ini dan berdiamlah dalam hati dan pikiran kami semua. Terpujilah nama-Mu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Wari enda kita lakon persadan si badia. I bas menyempurnakan 10 wari kita ertoto, ngingetken maka kita kerina i bas Kristus, maka pengakun iman rasuli lit i bas lakon persadan si badia. E maka dung firman Tuhan, kita bengket ku bas lakon persadan si badia. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kesah Si Badia enggo lit bas kita kerina. Mari kita rasakan dan percaya bahwa Roh Kudus sedang menuntun kita. Bengket kita ku bas lakon persadan si badia nutup Pekan Doa GBKP tahun 2025. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari si bengketi lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Doa GBKP, arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita, nina, "O Bapa, ertoto Aku man bandu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersada min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku." Johanes 17 ayat 21. Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda me pe kita ndatken perkuah ate Dibata. Si eteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe. Sada. Kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu, gelah banci min kita ertutusna. Ngaku kita. Kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta, maka banci kita berubah kerna enda lit waktunta ertoto ras keluarga. Si peteluken, kurang kesempaten notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Kita mulailah mendoakan orang lain, dan mendoakan pergumulan mereka. Kita mengaku juga kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Mulai gundari nari, mari kita mau ikut mendoakan gereja kita, mendoakan pelayanan di gereja, pekabaran Injil di tengah-tengah dunia ini. Kita juga mengaku kurang tek maka lit ulih pertotonta. Kurang percaya ada hasil dari berdoa. Mulai hari ini, marilah kita menerima di dalam Yesus bahwa doa-doa kita pasti dijawab dengan cara Tuhan. Kita imani Dia berkuasa di dalam diri kita dengan rendah hati dan kasih Tuhan mendiami hati kita. Senina ras turang, ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten ngikutken Tuhan Yesus Kristus i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. 1 Korinti 10 ayat 21. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona. Kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari tedislah kita, janah aloilah penungkunen enda. Sada. Tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Dua. Erpadan kam maka atendu tutus, ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus? Telu. Erpadan kam nggit ngkelengi Dibata, janah manusia ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata, alu pertoton sekalak-sekalak, nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari, dengkehken penderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu. Terpuji gelarNdu. Amin." Marilah ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa kerina paksa ras ingan i doni enda, alu sikap sempurna ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu, desken remang erpagi-pagi dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu, bage nina Tuhan man bandu kerina. Terpuji gelar Tuhan, perpulungen banci kam kundul. Mari kita ersikap-sikap ngaloken anggur ras roti enda. Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 207, ayat 1 ras 2. I Uruk Golgota, kuidah silangndu, dosangku si majekenca, silangndu e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Kubegi sorandu, erlebuh man bangku, la aku pe i Golgota, ngendesken geluhku. Reh aku, Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Mari kita angkat tangan kita. Reh aku, Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Reh aku, Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Ntah kai pe gia perbeben ras pergumulenta, ntah kai pe persoalan si terjadi man banta, mari reh kita ndahi Tuhan. Serahken dirinta, gelah kerina si enggo jadi beban bas geluhta ibaba Yesus. Babai pengertin si mbages man banta, Kesah Si Badia ringan i bas kita kerina. Roh Kudus ada di dalam diri kita. Mari kita datang dan serahkan hidup kita di dalam Tuhan. Reh aku, Tuhan, si endeken. Reh Marilah enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus bernina i je, idudurkenNa, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. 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 Enda me calung si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. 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 Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Kerinana Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken, kerinana Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Kerina Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Terpujilah gelar Tuhan. Buatken. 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 Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je idudurkenNa, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten si nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerina Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagela perbahanenndu tep-tep kali, diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku. Mari kita berdoa. Tuhan Allah kami yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus, kami sungguh mengucap syukur atas berkat dan rahmat-Mu di dalam perjamuan kudus ini. Kami mengerti bahwa Engkau ada di dalam diri kami, Engkau berkuasa di dalam nama Yesus, sehingga perkataan, pikiran kami dikuasai oleh kebenaran firman di dalam nama Yesus. Roh Allah menggerakkan firman itu untuk membawa kami mengerti akan kehidupan. Roh Allah memberikan pemahaman bagi kami dan memberikan kuasa Allah untuk dapat memakai melawan kuasa-kuasa kegelapan, melawan kuasa-kuasa pikiran yang negatif. Dan kami mau menerima kebenaran firman Tuhan, menguasai pikiran, sehingga kami digerakkan oleh kebenaran Tuhan. Kami percaya kami juga boleh berdoa di dalam nama Yesus, sehingga kami mengklaim, meminta, memohon, dan imani di dalam Yesus kami telah hidup baru dan dibaharui. Dibaharui setiap hari. Tubuh, roh, jiwa kami dibaharui di dalam kuasa nama Yesus yang penuh kasih itu. Inilah doa dan iman kami. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erdalan, si la pernah erbahan kesalahen. Mazmur 119 ayat 1 seh 3. Enda toto kami, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, wari enda kita nehken persembahen i bas kantong pertama, e me kolekte atau persembahan umum, kantong kedua, dukungen kita untuk perpulungen Jatibarang, Cirebon Jatibarang, enggo jadi runggun, ras persembahen si peteluken kita, e me persembahen khusus untuk lakon persembahen ntah pe perjamuan kudus, lakon perjamuan kudus, ya. Enda me telu persembahen si dalanken wari enda, terpuji gelar Tuhan. Mari rende kita sipuji Tuhan, kari kita bagi biasana dari kiri kami ke kanan, dari kanan kami ke dalam, i bas Kitab Ende-enden. 270. Hah? 93. 293. Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga kita doa syafaat, mari kita begiken pujian i bas Permata nari. Enda me persembahan pujian i bas Permata nari. Kita sambut dengan tepuk tangan. Totonta pemimpin-pemimpin masa depan enda kap permatanta, siaminken. Terpuji gelar Tuhan, si aminken isi pujian enda jadi man banta kerina, si aminken. Mari kita bengket ku bas doa syafaat. Ibereken mulihi man banta kerina ertoto pribadi lepas pribadi. Diberikan kesempatan kepada kita untuk berdoa pribadi lepas pribadi. Tuhan mendengarkan doa-doa kita, Dia berkuasa di dalam diri kita. Mari kita satu di dalam doa. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, terpujilah gelarNdu. Malem ate kami i bas wari enda. Ngataken bujur kami i bas lakon persadan si badia. Enggo ersada kami i bas Kristus. Enggo ersada kami, iingetkenndu kuasa Yesus lit bas kami. Ipake kami guna menghadapi tantangan kegeluhen, alu hikmat, kesadaran, alu erlajar, alu nggit mperobahi diri i bas perukuren kami. Tuhan, i bas e kuasaNdu belinen asangken kuasa doni enda. I bas enda ertoto kami, Kam masu-masu kiniersadan enda i bas gelar Yesus, i bas persekutuan, i bas kesaksian, i bas diakonia, kerina tugas gereja enda lit i bas geluh kami perban Yesus lit i bas kami. Ertoto pe kami kerna pertoton kami si enggo ibegikenNdu pribadi lepas pribadi, tek kami enggo ibegikenNdu ras erkuasa Kam i bas toto kami pribadi lepas pribadi. Kam ngaturken geluh kami, bage pe ertoto kami i bas kerina kegiatan gereja, baik i bas ibadah PA, bage pe i bas kerina kegiatan-kegiatan pelayanan. Kam masu-masu, bage pe kegiatan pelayanan i Jogja ras i Solo. Bage pe tedeh ate kami tambah-tambah pelayanan, tambah ka si ngangkai tugas-tugas pelayanan, baik kami selaku serayan Tuhan, majelis Tuhan, baik pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial, bage pe tim-tim si enggo lit i bas runggun enda. Kam masu-masu, tambah ka kerina si nggit muat bagin i bas jadi pelayan-pelayan Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk kegiatan PPMB, untuk menerima mahasiswa-mahasiswi yang baru. Tuhan memberkati Permata. Gereja telah siap menerima, bahkan ikut bergabung bersama untuk boleh mendukung, saling mendukung, dan menerima orang-orang yang boleh datang ke Jogja. Baik orang-orang muda, baik orang tua yang mungkin pindah gereja ke sini, Tuhan memberkati. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk semua kegiatan yang telah dilakukan, baik PPMB yang akan dilaksanakan dan juga kegiatan bulan Juni di Jogja, sidang majelis klasis, Tuhan memberkati, dan pemilihan BPMK, anggota BPMK dan ketua, Tuhan memberkati. Dalam pelantikan ini diadakan di GBKP Jogja. Tuhan memberkati. Begitupun Porseni Mamre tahun 2025 ini diadakan di Jogja. Tuhan memberkati semua tim, semua kegiatan, semua kegembiraan. Ada wajah Tuhan di dalam Mamre, sehingga kebahagiaan itu terpancar di rumah, di pekerjaan, di masyarakat, karena wajah Tuhan ada di dalam diri Mamre. Wajah Tuhan juga ada di dalam Moria, sehingga kami diciptakan berbeda, tetapi kuasa Tuhan ada di dalam diri kami. Bapa, kami juga berdoa untuk persembahan syukur si enggo ibereken kami. Kam masu-masu, gelahlah persembahan enda erguna bas pelayanan gereja Tuhan. Bage pe untuk kegiatan PA wari enda, Kam masu-masu. Bage pe senina turang kami si berulang tahun, Kam masu-masu. Bage pe senina turang kami si enggo nehken persembahenna, Kam masu-masu. La terligen matandu, sada persada ipasu-pasundu kerina. Tambah-tambah kami si reh ku gereja i bas tiap minggu. Bagi semalna si enggo iarapken kami, 220 orang di dalam minggu pagi dan 80 orang di minggu sore. Tuhan, lebih dari itu, Tuhan, tempat ini boleh menjadi tempat beribadah, boleh tempat menjadi lebih berbahagia, terlebih juga untuk pembangunan gereja. Sungguh perjalanan pembangunan ini dapat berjalan karena kasih karunia Tuhan saja. Berilah kami ketetapan hati, terbuka jalan, dan kekuatan yang besar untuk bisa membangun gereja ini. Apakah dibangun di dalam benteng yang dari luar atau diruntuhkan sebelah atau bagaimana, dalam hikmat Tuhan, kami memohon yang terbaik untuk dapat membangun gereja ini. Tuhan memberkati semua keluarga-keluarga dan jemaat-jemaat yang telah hadir hari ini. Berkat-berkat Tuhan tercurah. Kami pulang dengan gembira, kami melanjutkan kegiatan dengan sukacita. Begitupun kegiatan minggu di kebaktian anak KKR. Tuhan memberkati. Inilah doa kami, syukur kami. Bagi saudara-saudara kami yang sedang sakit dalam pemulihan, Tuhan memberkati. Kam masu-masu, mereken gegeh si mbaru, bage pe mereken damai sejahtera man bana. I bas pergumulen-pergumulen tek kami, maka ibegikenndu kerina pertoton kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Sihayati perpadanenta enda, terpuji gelar Tuhan. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia si ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 209, bait 1, 2 ras 5. Bas kiniteken Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto, tutup sempurnaken i bas pertoton Bapa kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dosa lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amen. Terpuji gelar Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. E maka mari kita ngataken bujur man Bapata i Surga arah kita masuki paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Ipindo kami man banta gelah ula ndai kita si mulih-mulih, perban lit piga-piga nari acarata, e maka si pertama, pengumumen i bas kehadiren si terbanyak mengikuti pekan doa, ras peduaken acara selamat ulang tahun, si peteluken e maka untuk perkenanen. Maka gundari, mari ras kita sibegiken pengumumen kerna kehadiran si terbanyak si ngikuti pekan doa. Jenda lit telu, ibacaken kami e maka pemenang si pertama si kehadiran terbanyak e maka Moria dengan hadiah uang tunai 1 juta rupiah. Bage pe si peduaken e maka kategorial Mamre dengan hadiah uang tunai 500.000 rupiah. Bage pe si peteluken man anak kami Permata dengan uang tunai 300.000 rupiah. Bujur sikataken man seksi PWG-ta si enggo mereken hadiah man banta kerina. Gundari ipindo kami man bandu kerina, perwakilan setiap kategorial Moria, Mamre, bage pe Permata untuk ngaloken hadiah enda. Mari ku lebe kam perwakilan Moria, Mamre, bage pe Permata. Mari persilaken kami Moria, Mamre, bage pe Permata. Selain uang tunai, ada juga hadiah satu keranjang salak setiap kategorial yang mendapatkan kehadiran yang terbanyak. Mari man kam anak kami Permata, bage pe man bandu pendeta kami, ipindo kami kesedianndu gelah mereken hadiah enda man pemenang. Man kam pendeta, ipindo kami kesedianndu untuk mereken hadiah man kerina pemenang. Mari anak kami Permata, belum ada ini. Nggak mau uang. Anak kami Permata. Ayo. Oke, mari pendeta. Sekalian ini uang tunainya. Uang tunai. Oke. Hadiah kedua kepada Mamre. Enggo banci kam kundul, bujur man pendetata. Mari semangat kita untuk ke depannya, masih banyak hadiah yang disediakan dari CPWG. Tuhan si masu-masu. Gundari masuk kita ku acara kedua, e maka acara selamat ulang tahun. I jenda ibacaken kami piga-piga man kam turang senina kami, si tergelar Susanti Beru Tarigan, bage pe orang tua kami Biring, Nande Mesi, ras pe Nora Emeritusta, kakak Nande Roy, bage pe anak kami Adi Mesrana Tarigan si Bero. Mungkin lit si la tertulis, mari apai kam si berulang tahun antara tanggal 2 sampai 8 Juni, cinder kam bas inganndu. Mari nakku kita nyanyi selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun man kam orang tua ras anak kami. Tuhan si masu-masu, ertambah-tambahna rejeki si bereken Tuhan man bandu kerina. Amin. Gundari mari masuk kita ku bas acara si peteluken, man kam, apai kam turang senina kami si enda denga erkebaktian i bas gerejata enda, ntah pe si enggo ndekah la reh erkebaktian ras-ras kita i GBKP Yogyakarta. Ipindo kami alu mehamat gelah reh kam kerina ku lebe untuk perkenalkan diri. Mari, apai kam si mbaru denga, reh kam ku lebe. Mari. Lit denga? Lanai lit. Adi lanai lit, mari nakku, perkenalkan. Ya, shalom, selamat hari Minggu untuk kita. Petandaken gelarku Sri Ninta Bahagia Sembiring. Aku beru Sembiring, Sembiring Depari, beberena bebere Ginting. Aku tading i Pancur Batu, i Medan. Janah aku ku Jogja erkite-kiteken pendahin. Aku erdahin i Kejaksaan Tinggi Jogja, jadi aku Permata denga. I Pancur Batu pe aku ketua Permata. Jadi, di sini aku masih banyak belajar, masih pengen belajar, dan aku harap aku bisa diterima dengan baik di tempat ini, karena aku anak tunggal, aku jauh dari orang tua, ajar-ajarindu aku, dan semoga kam jadi temanku meskipun aku sendirian di sini, nggak merasa sendirian aku karena aku rasakan ada keluargaku di sini. Kalau tentang gimana orat tutur kita, nanti mungkin di luar kita bisa berbicara. Aku juga banyak nggak pandai berbicara di depan karena aku juga masih harus kam ajar-ajari. Aku di Jogja tinggal di daerah Umbulharjo, di daerah dekat Kali Mambu. Kalau ada kam yang dekat situ tinggal, boleh mampir atau saling sitandan kita. Kurasa itu dariku, bujur. Selamat datang man anak kami. Kami sangat senang untuk kehadiranndu, terlebih kamu dah bekerja di sini. Tuhan yang memberkati setiap karierndu, dan harapan kami seperti kam di Pancur Batu aktif, begitu juga kami sangat mengharapkan keaktifanndu semua bergabunglah dengan Permata. Tuhan si masu-masu kam, kami minta. Oh, ini ada sedikit ucapan selamat datang dari kami untuk kehadiran. Bujur. Kami minta nomor HP-ndu, Nak. Oh, boleh, Bi. Oke, oke, sini, sini. Sini. Apa? Sini aja, nanti Bibi apa data-data. Sekalian apa ya. Bujur, oh iya, ini minta nomor HP-nya, nanti di apa? Kamu masuk PJJ. Mari, gundari akap kami enggo dung acarata, banci kita mulih ku inganta sekalak-sekalak. Bujur. Kami informasikan bagi jemaat yang ingin melakukan pemeriksaan kesehatan, bisa kita cek tensi di depan. Gratis cek tensi. Demikian informasi. Geluhku, kelengndu bangku la. bas kataNdu, kune terlale dahinku, minter tuktukNdu pusuhku, Kam Bapa si natang-natang geluhku. KelemNdu bangku la ersibar bagesna. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna. Malem gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeli gai si berekenNdu. Untung kal aku, untung kal aku. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna. Malem gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeli gai si berekenNdu. Untung kal aku, untung kal aku. Adina papak dalanku, kejenget Kam bas kataNdu, kune terlale dahinku, minter tuktukNdu pusuhku, Kam Bapa si natang-natang geluhku. KelemNdu bangku la ersibar bagesna. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna. Malem gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeli gai si berekenNdu. Untung kal aku, untung kal aku. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna. Malem gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeli gai si berekenNdu. Untung kal aku, untung kal aku. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna. Malem gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeli gai si berekenNdu. Untung kal aku, untung kal aku. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna.